phale verification drive la tu ami olop kotha koi dibo etu la te. Aji ami khan verification drive ja time te permit laga issue, ownership la issue, sale deed la issue, etu khan bishi dikhi kene verification drive te bishi reject hua la bi dikhi ase. Aro aji Ayo Angami Youth Organization ahine kile ami khan Anta te ahine ami khan Anta la association te verification drive kuri ase koile tu ekta kotha sai hisab tu hoi, tahan organization thik alag ase, ami khan association thik alag ase. Etu tu nohobo, ena bi ekta kotha bi ase. Hoile bi ekta kotha aro saise koile tu ami khan taxi permit issue te bishi dirty ase ami khan. Permit ekta para hoile bi duita tinta gari bi pola ase. Etu issue bi bishi ase de. Aro permit tu apuni nisna, ami nisna, educated, unemployed thake khan, nohole poisa nathake khan, napai to. Permit tu kun poisa ase, kun department te connection ase, etu khan ekla pa ase. To etu tu business nisna hua ase. To taxi tu ek saal para bishi, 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 bishi hua ase, business nisna para. Etu karne etu khan sai kena Ayo tu, ahina ami khan Anta Association bi olop modot bi kurine, etu streamline kurine olop sai dibole lagise. Etu kurine ahine ami khan la chua ase. Etia ami khan jai kene gari la renew permit, nohole bi verification te ja time te gari laga kagos renew nahoa thik thak nathakia, ena hoine reject hua ase koise. To ami sai hisab te tu administration phale hoile bi gari kagos thik nohoile tu etu tu problem hi ase to. Ami khan insurance hoile bi thik hobo lage, nohole permit bi thik up to date thakibo lage. Etu karne etu khan tu ami khan thik thak thakibo lage. To etu verification drive kura tu Ayo tu etu verify kuri dise, tahan rakhi lobo, etu nohoi tu. Tahan loina RTO tu loi jai kena administration khan la tu kotha kobo. Misa misi permit thakia khan tu ekta ke sob ke bi duri dibo. Etu karne aji gari kagos khan tu ami khan para tok sob update rakhibo. Aro gari tu ajikali paint kuribole tu bishi easy ase. Yellow and black paint kuribole. Number ani kene nohole bi gari kagos banai kene RC ekta taxi permit banabole bi jai kene computer dukan te jai kene etia etia hole banai dibo duplicate. To renew kurina computer para kuri kuri thakile to kun bi ahi kene check kure nohoi ami khan town bitor te to. To etu khan duplicate bi bishi ase ami khan. To kuntu osol ase, kuntu duplicate ase, najani kene ase. Etu karne tahan etu ahi kene verify kuri ase. Aro ami khan etu poisa la issue bi bishi koa ase. Verify kure la sticker. Etu issue bi bishi koi thakise. Etu karne etu la bi ami koi dibo. Sob manu bi nijor la time di kene kam kuri ase. Takhan bi takhan la manu khan 1-2 weeks or 1 month tok bi jabo pare. Ahine etu verify kure aro ena koine ja ase, takhan print kure la bi poisa di ase. Etu karne sob se komti te ami khan Anta Association bi jaine tahan ke kotha koine etu negotiate kurine etu rate bi fix kurine etia Angami Ayo ahine ami khan la sa ase. Etu karne apuni khan Anta members, ami khan association khan, president hoile bi, colleagues hoile bi, kun hoile bi, etu ki style kuri ase ho, kile enaka hua ase ho, etu bi bhabna kuri thakibo. Aji ami kobo mon thake tu, ami khan Angami Youth Organization hoile bi, sob te, sobse respected youth organization ekta ase. Tai khan ki ki hoile bi misa misi ahine kiba nokoribo. Ekta thik na dikhi kene administration phale la bi thik na dikhi karne etu enaka, etu verification etu ja ase. Etu karne aji ami khan representative khan bi ase, moi la bhabna nohoine apuni khan la bhabna bi ase. Etu karne apuni khan stand representative khan ke bi ami khan association tu kinaka hoile bhal hobo koina apuni khan ke bi time dibo. Etu karne uthi kene misa misi nohoi ne to the point. To the point te he kotha kobo ami khan aji. Etu karne time tu ami khan representative kunba ke time dibo. Moi request kuribole mon aro tai la members khan ke kiba ekta request kuribole mon thaka tu, ami khan tu taxi driver enia hoile nahoile bi taxi malik hobi, driver hobi, ami khan tu hoile etu kamabole napara hoise. To life insurance laga tu moi tahan ke request kuribole mon thaka tu tahan ke office te kotha kune etu olop kom kuri kene aman kamabole napara upor laga para insurance tu nabanele aman kagos ekta bi banabole napara hoise. Etu para sir khan ke request kurine tahan ke office te kotha kurine etu tu olop taxi khan karne kom kurine kama sama napara tu upai na aman banabo kole bi banabo banabo koine kama rukhia le kama rukhia tu napara hoise tu kama sama nathaka tu eku kuri napara hoise aru etu banai thabo family sabo na etu banabo. To etu karne moi tu tahan ke request kurine office te koina aman karne komti kuri kene aman ke para tu aman bi insurance hole bi kagos hole bi kagos tu ki karne fail kuri ase. Aman tu insurance karne kagos ekta bi banabole napare kene sob insurance lagai rukhi kene kagos sob fail hoi kene eku kurile napara hoise to. To police khan aman insurance fail hobo to police khan to dhuribo, kagos ekta fail kuri thakibo 2000, 1000, 2000, 3000 ena kura aman ke dibo mangibo. To morning te kama to tahan sob uthai loi. Etu para tai ke bi kobole paribo na, etu para moi tai ke request kura tahan ni na. To aman apna ni ki bhabi ase? Police khan ke tera na aro ki ki kuribo etu aman tu matha gorom hoi jai. Na, na, na. Moi etu para etu request kuribole mon hone khara kurise de. Request, request. Dimapur jaise. Ami to higher te jai. Ami president kam te, ami laga maiki bimar howa para moi Dimapur jaise de. Treatment kuri kena moi maiki laga kagos loi kena biraise. To treatment khatam hoi kena ahise. To tate Emu Rotha road te thik police para dhuri kena moi ke thana jabo lage, fine dibi koise, challan katibo kowa para moi kile katibo, ami highway ja bi nohoi, ami gari bi nijor laga ase, aru maiki check up kuribole ja ase, gari te moi maiki laga treatment ja laga documents olaise, etu bi namane, thana jabo lage koi ase. Etu para, are, nijor personal kam te najale, to etu gari thaka ki ase? To gari thaki kena highway kuri na jabo naki? Moi jail te hoile bi jabo, thana te hoile bi jabo. Ami la gari traffic te, check post te, mile. Phone kura piche te, kon kaman ase tai ke dibi kori dise. Nije laga bhai ase, chabi, chabi kori pathai dise. Etu ki kam? Bhal para hunibi. Amar taxi driver khan na, gari, private gari, duita, tinta, Fortuner, Innova, dangor gari, kon bi nai no na. Khali taxi ase no na. To nijor kam te etu taxi loi kena nibirabo naki? To Dimapur, Kohima majo te emergency, bimar simar bi hobo, nijor maiki bacha, ama baba loi kena jabole, Dimapur jabole kam bi ulabo. To tate Dimapur te ekiba namibo napare kole to gari thakar meaning nai. Etu morom para Dimapur te thaka khan ke hobi, police khan ke hobi, morom pra moi request kuribole mon ja toh, under officers khan pra apna through pra, etu emergency niju kam te, niju personal kam te ja khan ke, etu khan ke nithoribi nohole etu khan ke chari dibi, kiba kagos ekta dile bhal hobo naki? Kile mane higher ja nohoi to. Niju bagan bi thakibo pare, niju family bi thakibo pare, emergency bimar simar bi ulabo pare. Dimapur te taxi loi kena ekiba namibo naparibo kore, etu ki meaning? Amar gari nai to alak. To etu gari loi kena jaise, moi ekdam dukh paise. Etu apna etu bhabna kuri kena kina kurile bhal hobo. Aro Dimapur aha taxi to Kohima te dhamaram ahe. Moi bi check nokore. Police khan bi check nokore, anda bi check nokore. Dimapur te taxi ekta dikhise koile to ekta bike pra duita tinta pra khitai de. Niju gari te khitai. Etu apna bhal pra bhabna kuri na. Etu ekbar clarification dile bhal hobo koi etu janai di ase. Etu taxi tu kisi koile tu government para recognize kura la ase. Na nohoi. To moi permit renew kuribole, permit issue kuribole kute jai? RTO te jai. Kile RTO te jai? Government recognize ase. Na, hoile moi Kohima te ase, under Angami la te ase, under Angami ase, chalo thik ase, na? To anta olaise, to moi ta la under te jai. Ta ki mani moi sob de. Na nohoi. Ta fine hoise, moi accept kurina di diye. To aro tari aro AYU ahise. Tinjon charjon ke kina moi di thakibo. Ya, aru etu permit la etu fail hua la, nohua la, etu la toh charibi. Na, etu toh kisi koile toh anta ami nasai toh. Na nohoi. To kina hona AYU ahina moi la permit khan check kuri ase. Etu view of point. Na nohoi, view of point ase de etu na. Gari bishi purana hoi jaise, to malik bi bura manu bi thakibo pare de. Etu khan other manu ase, nohole bi scientist manu ase, to anta khan ke request kuri ase, je ina ayo khan ke NOC ekta malik napa khan ke dile, anta khan ke NOC ekta di ina verification di ina ayo khan ke etu accept kuri dibi koi ina gari purana manu, gari documents thik nathake aru etu malik napai ja khan, hoile bi malik muri ja la, ena thaka khan tu anta laga NOC ayo khan ke etu accept kuri dibi koi ina etu request kuri ase. 07 la opor la taxi etu permit khan na, etu laga te aji sticker kunba ke nidia hoise koise. To etu to moikhan to eku lena dena nai lo tate. Kile RTO pra dia lusu to moikhan to. Etu to moikhan eku kiba dikdar nokuribo lage. Anda ke hoile bi, ayo ke hoile bi, moikhan driver khan request to RTO te aru DC te jai kena etu to, etu la case, etu laga to tate fasla kurile bhal ase. 2025 to 2026 kiman jon registration kuri kena ase, tai permit murile bi nomurile bi, anta laga registration thaka aru ID card thaka khan ke dile, etu ayo khan ke etu moikhan ke morom kuri kena etu accept kuri dibi koi kena etu request kuri ase. Thank you. Request, request.